TV channel torfóttun aijja 7 tarík Októbar 2020 buidbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hóboror mazé ehón Arkan state ot Mog bagi ar de military dormiyanot lorai solédde zaga ókkolot honó baza nai de bekusuri Rohingya musolman ókkolore Bormar decór zalem military ókkole target lagaiyóre ek eza guli mari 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 félat asé. Ar héndilla ehón Mog bagi ar de military dormiyanor mazé dinottú dine beca beci lorai solér. Lorai solédde zaga ókkolor mazé Bormar decór zalem foñsa military ókkol kutta more fán fottí din morat asé. Aijjar hóboror mazé hóbor yiánor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boináin ókkol asó, hár uggúa Rohingya musolmanor bái boináindor héçe share goríbolla buliyóre aros gorá zar. Minbiya town or dháke asé de hálottú Rohingya musolman bút loiyóre Októboror 5 tarík raitor 10 baze zadde thaimor mazé Bormar decór zalem military ókkole Minbiya town ottú guli salonor zoriya bútor mazé tinzon Rohingya musolman accíl de hín beggúlun mori giyói en hoiyóre Minbiya town ottú Rohingya musolman ókkole boyan gorér. Mori giyói de Rohingya musolman ókkol hín Lemma buli hoiyóre fara asé de híyanor. Bormar decór zalem military ókkole yar age yó Rohingya musolman ókkolore bekusuri mariyóre óiya no óiya mica elzam lagaitó de héndilla Rohingya musolman e tinzonore mariyóre no óiya mica elzam laga cúru goijjé. Bormar decór military r ofisottú hotá hoibar ejazot asé de Bucó Zomin Tunge gotá háilla boyan goijjé de thaimor mazé bút híyan hálottú zadde thaimor mazé Minbiya town or elekat asé de military ókkole bút híyanore dhaikké, bút híyan no tíyaiyóre zargói de hétolla buliyóre guli maijjé de en hoiyóre híte boyan goijjé. Híte boyan goijjé de héçe bút híyanor mazé doo faiyé, gulail faiyé en hoiyóre híte boyan goijjé. Etún raitta curfew order nelaiyé de thaimor mazé bút híyan hoçé zadde yiánor babote añára aró tahkik gorír en hoiyóre Zomin Tunge boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Zomin Tunge héndilla hoilé yó Minbiya town or eleka Lemma buli hoiyóre fara asé de híyanor manúic ókkole ziín niki bút loiyóre zadde manúic ókkol asé hín honó dhair honó tonzimor manúic no, hín hodún gorib manúic, duk mehénnot goríyóre háde manúic, hítarare Bormar decór hókumotor military ye súngasún nahók guli mari mari féliyóre tonzimor manúic, dhair manúic hén hoiyóre elzam lagadde, hén hoiyóre faijja manúic ókkole héndilla boyan gorér. Yar age yó Bormar decór hókumotor military ye Rohingya musolman ókkolore mari féliyóre bekusuri Rohingya musolman ókkolore terrorist hén hoiyóre elan goijjíl de héndilla ehóno Rohingya musolman ókkolore bekusuri súngasún mariyóre hítara tonzimor manúic, dhair manúic hén hoiyóre no óiya elzam ókkol lagar. Zaga híyanottún tinnúa Moge bengtuadde ar massadde thaimor mazé Bormar decór hókumotor military ye dóriyóre hítaralla kes goríbolla buliyóre fulicore gosái diyé en hoiyóre zaga híyanottú manúic ókkole héndilla boyan gorér. Bútidongor elekar Pincai buli hoiyóre fara asé de híyanor farar baár kule goru soradde, goru sorainna fuain ar kessú farar 60 bosór, 70 bosór óiye de héndilla murubbi ókkol bekkúlune 15 zon military ye ehón Mog bagi ar de military dormiyanot lorai solédde héçe kuli loi giyé. Októboror 5 tarík binna 11 baze kuli loi giyé de manúic ókkol hín loiyóre murar bútore góille. Góliyóre hoddúr zaiyóre baade Mog bagi ar de military dormiyanor mazé beca beci lorai soillé. Lorai soillé de thaimor mazé 10 bosóijja de 11 bosóijja duwá gura fua mara háiye, ar 70 bosóijja bura manúic uggúa gáil óiye en hoiyóre fara hínottún manúic ókkole héndilla boyan gorér. Bormar decór hókumotor military ye ehón lorai solédde thaimor mazé gura fuain bura manúic ókkol moredde híntin basa foredde thaimor mazé gura fuain adde bura manúicore loizaiyóre dhál hísafe estemal goredde iín sára duniyar torfóttun zibá niki kanun nelaiyé, kanun iínore no manedde. Yar agottúno Bormar decór hókumotor military ye Arkan state or mazé Rohingya musolman ókkolore genocide gorónor zoriya sára duniyattú beca beci pressure forer. Ehóno Mog bagi ar de military dormiyanot lorai solédde thaimor mazé Rohingya musolmanor gura fuain bura manúic ókkolore dhál hísafe estemal goredde hétolla buliyóre Bormar decóre hámaká sára duniyattún action loibo de yián dehá zar en hoiyóre Bormar decór mazé insanor hákkolla ham goredde Equality Myanmar hóde híbar director Aung Myo Min hóde híbaye boyan goijjé. Aung Myo Min e boyan goijjé de thaimor mazé ehón Mog bagi ar de military dormiyanot lorai solédde thaimor mazé Rohingya musolmanor gura fuain ókkol, bura manúic ókkolore dhál hísafe Bormar decór hókumotor military ye estemal goredde iín no gorón sai, iínor zoriya Bormar decór hókumotor uore hámaká musibot ait fare, en hoiyóre híbaye boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Mog bagir partir torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé, kintu kaiye Bormar decór militari ókkole musolman ókkol híinore kuli niyé dé thaimor mazé ham ín goijjé dé. Larái óiye né náki no óiye yíanore añára tajara gorír, en hoiyóre kintu kaiye boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Bormar decór hókumotor militarir uore sára duniyar pecar foribó dé hétolla buliyóre Bormar decór hókumotor militarir torfóttun ín noiya golti hóbor ókkol bair gorédde en hoiyóre kintu kaiye boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Ehón Arkan State-or mazé Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé larái solodde thaimot honó baza nai de bekusuri Rohingya musolman ókkolore Bormar decór zalem militari ókkole target lagai lagaiyóre ek eza guli mari mari félat gail gorar mazé asé. Ehón Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé larái solodde thaimor mazé Bormar decór hókumotor militariye Mog bagir gáñthi ekkánoré kobza gorí loi félaiyé. Militariye kobza gorí loiyé de gáñthi híanoré 24 gónthar bútore aramotto Arkan Armiye kobza goijjé, en hoiyóre Arkan Armir torfóttu gotá hailla boyan goijjé. Ratidongor elakar mazé Tiswe buli hoiyóre fara asé de híanor dháke asé de Mog bagir dhoóñr gáñthi ekkánoré Bormar decór hókumotor militariye Oktoboror 3 tarikor mazé kobza goijjé. Oktoboror 3 tarikor mazé kobza goijjé de gáñthi híanoré militariye kobza goríbolla buliyóre yá 4 mac age lótiyóre beca beci kucíc gorér, en hoiyóre Arkan Armir torfóttu boyan goijjé. Bormar decór hókumotor militarir torfóttu tinnúa sairgúa foijjonto Tehrange zaiyóre miliyóre maijjé, híyar baade ottún helikoptar loi foijjonto mariyóre baade Oktoboror 3 tarikor mazé Mog bagir gáñthi híba tengoriyóre loi félai. Tengoriyóre loiyóre baade Mog bagiye aramotto 24 gónthar bútore Bormar decór hókumotor militari ókkolore mariyóre aramotto gáñthi híbare kobza goijjé, en hoiyóre Arkan Armir torfóttu boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. 3 tarikor mazé Bormar decór hókumotor militariye Mog bagir gáñthi híba loibar cómot mazé Mog bagir torfóttun hás átiyaró beca beci faiyé ar Mog bagir militari ókkoló beca beci moijjé, en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfóttu boyan goijjé. Arkan Armir torfóttun aramotto gotá hailla gáñthi híba loibar cómot mazé Arkan Armiye sairó dhákottu gíri maronor zoriya Bormar decór militari sairgúa fañsgúa Tehrangottún 20-30 zon foijjonto militari ókkol kutta kuir mare fán mari félaiyé, en hoiyóre Arkan Armir torfóttu boyan goijjé. Ar beca beci militari ókkol gail óiye, ar militarir beci hátiyar óite sá saman ókkol beca beci faiyé, en hoiyóre Arkan Armir torfóttu boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Ehón Arkan State-or mazé Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé beca beci larái solér. Arkan State-ottu Arkan Armire sáf gorí nistu nafut goríbolla buliyóre Bormar decór hókumotor militari ókkole kucíc gorér. Kintu Arkan State-or mazé Arkan Armiye hítarar hókumot salaibolla kucíc gorér. Thaim ibár mazé Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé beca beci larái solér. Bormar decór hókumotor militariye Arkan Armire terrorist en hoiyóre elan goríyóre Arkan State-ottún Arkan Armire nistu nafut goríbolla kucíc gorédde. Hé hísafe ehón Bormar hókumotottu zeddúr cókti asé, héddúr cókti Arkan Armir uore estemal gorér. Ehón India de Cinar dormiyanor mazé dinottú dine fosad bari aiyé de thaimor mazé India de Cinar bordaror mazé Indiaye diyán zagar mazé larailla buliyóre toiyari gorí aijjé, en hoiyóre Indiar háwair larair babote militari jenerel asé de SRKS Bahaduriya hoóde híbaye boyan goijjé. Ehón Cinaye Indiar uore larái salaibolla buliyóre toiyari gorér mamala iínoré añára hóbor faiyóre baade héndilla Cinaye Indiar uore larái salailé híanoré defa goríbolla buliyóre añára yó larair toiyari gorí raikkí de, en hoiyóre Indiar háwair militari jenerel híbaye boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. India de Cinar bordaror dormiyanor babote mamlare cántir sáte furaibolla buliyóre duni decór hókumotor uñsol tottar zimmadar ókkol ek eza boiçókot boiyé. Boiçókot boiyóre kintu bordaror mamla híanoré cántir sáte furaibolla buliyóre fáisala gorí nofaré. Yar goto mac age yó Indiar hókumotor uñsol tottar zimmadar ar de Cinar hókumotor uñsol tottar zimmadar ókkol Raciar mazé boiyóre bordaror mazé fosad noóibolla buliyóre razi robbotor sáte habosor mazé sain goijjíl. Héndilla sain goríyóre baade ehón aramotto Cinaye Indiar uzu hoijja tuadde hétolla buliyóre Indiaye yó Cinare juab dibolla buliyóre larair toiyari gorí nal gorí raikké, en hoiyóre Indiar háwair militari jenerel híbaye boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. TMTVr hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé becá bicí cúkuriya. TMTVr hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingya Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebookor page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saité mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár muúntu fottí din házir ói fari fán dua goró.